Cześć, witam Was na kanale Smart Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji mini komputera. Jest to mini PC marki Bimax. Zastanawiając się nad wyborem komputera, zazwyczaj bierzemy pod uwagę laptopy o słabszej specyfikacji technicznej lub mocne komputery stacjonarne. Natomiast rzadko zwracamy uwagę na urządzenia typu mini PC, które tak naprawdę są urządzeniami pośrednimi, ponieważ po pierwsze mają zazwyczaj lepszą specyfikację niż większość tanich laptopów. Natomiast z drugiej strony są to urządzenia małe, mobilne, które możemy na przykład zamontować do monitora, dzięki czemu nie zajmują nam miejsca na biurku, a mamy mocny, wydajny komputer o bardzo dobrych parametrach. I takim właśnie komputerem jest Bimax w najnowszej wersji, jest to wersja B8 Pro. I teraz zobaczcie, na pokładzie mamy procesor Intel Core i7-1255U. Jest to procesor 12 generacji Intela. Bardzo wydajna jednostka. Jeżeli sobie porównacie ten procesor w laptopach, to z tym procesorem laptopy zaczynają się od kwoty 4000 w górę. Natomiast tutaj mamy znacznie tańsze urządzenie. Następnie pamięć RAM. Zobaczcie, mamy na wkładzie aż 24 GB pamięci RAM i jest to pamięć RAM DDR5, czyli tej nowej generacji, bardzo szybka, wydajna pamięć. Do tego dysk twardy 1 TB, jest to dysk oczywiście SSD. No i na pokładzie system operacyjny Windows 11. Tak więc jak widzicie, pod względem specyfikacji technicznej, jeżeli byśmy szukali laptopa o podobnych parametrach, no to ceny zaczynałyby się od 4-5 tysięcy w górę. Natomiast tutaj mamy kilkukrotnie tańszy komputer o właśnie takich możliwościach. Na początek oczywiście jak zwykle zobaczmy sobie budowę, wykonanie tego komputera, zobaczmy co otrzymujemy w zestawie, a następnie pokażę Wam już pełną specyfikację tego urządzenia oraz oczywiście podłączymy sobie ten komputer, uruchomimy, no i zobaczymy jak działa. A w opakowaniu zobaczmy. Przede wszystkim pierwszy element to jest nasz komputer. Na opakowaniu tutaj jak widzicie mamy jeszcze informację, żeby po uruchomieniu tego komputera nie podłączać go jeszcze do sieci internetowej, sieci Wi-Fi, żeby ta konfiguracja Windowsa była szybsza. Później oczywiście możemy zrobić sobie te wszystkie już aktualizacje i to sobie za chwileczkę zrobimy. Co ponadto w zestawie? Tutaj jak widzicie mamy zasilacz do tego komputera. Zasilacz tutaj 19V, 2,5 A, 47,5 W, zakończony klasyczną okrągłą wtyczką i w zestawie znajdziemy jeszcze przewód HDMI do podłączenia tego komputera do laptopa. Czy coś jeszcze w zestawie znajdziemy? Zobaczmy, tutaj jeszcze tylko mamy instrukcję obsługi. Oraz jest taki adapter metalowy, który pozwoli nam właśnie na przykład przykręcić ten komputer do tyłu obudowy monitora, do tych złącz VESA, które każdy monitor już posiada. Tak więc tyle, jeżeli chodzi, widzę, o cały zestaw. Tutaj nic więcej w pudełku nie znajdziemy. Więc teraz sobie przejdźmy już do samego komputera. Jak widzicie, konstrukcja w formie takiej kostki o wymiarach pewno jakieś 12 na 12 cm. Za chwileczkę sobie to dokładnie specyfikacji sprawdzimy. Od góry szklana powierzchnia z logiem Bimax, zabezpieczona tutaj szkłem ochronnym, tak jak w przypadku komórek. Grubość, jak widzicie, około pewno 4, może 5 cm. I teraz na froncie mamy po pierwsze włącznik, dwa złącza USB technologii 3.0 oraz wyjście USB typu C. Jest też złącze słuchawkowe, przycisk reset mechaniczny. No i teraz po prawej stronie, jak widzicie, dużo otworów wentylacyjnych. Tutaj widać radiatory od chłodzenia procesora w tym komputerze. Po lewej stronie również otwory wentylacyjne, od spodu pusta przestrzeń, nóżki podgumowane. Informacje na temat tutaj parametrów tego urządzenia, czyli widzimy, że mamy na pokładzie 24 GB pamięci RAM, 1 TB jeżeli chodzi o dysk. No i teraz pozostałe złącza, które znajdziemy na tylnej obudowie i mamy tutaj dwa wyjścia HDMI. Dwa dodatkowe złącza USB, tutaj już w standardzie 2.0, wejście sieciowe internetu LAN oraz wejście zasilania. Tak więc jeżeli chodzi o ilość złącz, w jakie ten komputer jest wyposażony, to naprawdę wygląda to bardzo obiecująco. Dodatkowo oczywiście na pokładzie jest też Wi-Fi już 6. generacji, za chwileczkę sobie to zobaczycie w specyfikacji, które zapewnia nam bardzo szybki również dostęp do internetu mobilnego.
Konstrukcyjnie naprawdę bardzo dobra jakość wykonania, to wszystko jest tutaj bardzo dobrze spasowane, nic tutaj nie skrzypi, nie ugina się, bardzo dobra jakość konstrukcji. No i teraz zapoznajmy się z tym, co najważniejsze, czyli specyfikacją techniczną tego komputera. Jak widzicie na pokładzie, tak jak wspominałem Wam, mamy już procesor Intela 12 generacji, jest to Intel Core i7-1255U, 10-rdzeniowy procesor, 12 wątków, staktowany zegarem do 4,7 GHz. Do tego grafika jest to Intel Iris Xe 1,25 GHz. Tak naprawdę grafika porównywana z zewnętrznymi grafikami GeForce'a, na przykład MX 350, czyli bardzo też wydajna grafika. Oczywiście może nie do jakichś zaawansowanych gier wideo, ale do pracy biurowej, do multimediów, do filmów, do wszystkich takich typowych zastosowań w zupełności wystarczająca. To wszystko wspierane jest aż 24 GB pamięci RAM i jest to szybka pamięć niskonapięciowa LPDDR5 taktowana zegarem 5200 MHz, więc działanie systemu, działanie aplikacji powinno być naprawdę bardzo dobre, dzięki czemu ten komputer na przykład świetnie sprawdza się też do montażu filmów, do obróbki zdjęć, do właśnie programów graficznych, nawet do programów typu AutoCAD. W zupełności ten komputer powinien Wam wystarczyć. Do tego mamy aż 1 TB pamięci wewnętrznej, szybki dysk SSD. Dodatkowo do tego komputera możemy dołożyć drugi dysk SSD w formacie M2, taki jak tutaj widzicie na kości, który jeszcze rozbuduje pamięć tego komputera, lub możemy też dołożyć do tego komputera klasyczny dysk SSD, tutaj 2,5 cala. Jest też taka możliwość zamontowania drugiego dysku, więc to jest też dodatkowy atut, jeżeli chodzi o rozbudowę możliwości tego komputera. Na pokładzie szybkie Wi-Fi 6 generacji, Bluetooth również w standardzie 5.2, czyli tutaj bardzo wydajne Bluetooth. Do tego, jeżeli chodzi o chłodzenie, tutaj nie mamy jakoś szczególnie rozbudowanego tego chłodzenia, ale mamy tylko procesor bez zewnętrznej grafiki. Sprawdzimy sobie, jak tutaj będzie wyglądało nagrzewanie się, przegrzewanie ewentualne tego komputera. Właśnie możliwość zamontowania tego dysku 2,5 cala, o której Wam wspominałem. Wsparcie dla 4K przy 60 Hz i co ważne, to jest wsparcie jest dla 3 monitorów równocześnie podłączonych do tego komputera. Zobaczcie, możemy podłączyć sobie 2 monitory poprzez HDMI i jeden dodatkowy monitor poprzez złącze USB typu C. Czyli kupując ten komputer mamy od razu możliwość pracy na 3 ekranach zewnętrznych z możliwością wyświetlania obrazów 4K przy 60 Hz na sekundę. Tak więc jak widzicie, do pracy idealne rozwiązanie. Na pokładzie też Windows 11 i jest też wsparcie dla Linuxa Ubuntu, więc jeżeli byście nie chcieli korzystać z Windowsa, to zawsze możecie korzystać z Linuxa. Tutaj jeszcze porównanie tego procesora z innymi jednostkami, które są też stosowane w podobnych urządzeniach, tak więc tu macie tą dużą przewagę, jeżeli chodzi o ten procesor nad konkurencją. Informacje tutaj o procesorach właśnie 10-rdzeniowych, porównanie do 4-rdzeniowych, tutaj też jeżeli jest 12 wątków, a 8 wątków, to oczywiście już są takie techniczne informacje, to możecie sobie doczytać. Natomiast tutaj widzicie właśnie podłączenie tych 3 monitorów równocześnie. No i teraz jeżeli chodzi o tą kartę graficzną, to jeszcze warto zwrócić uwagę, że jest to 1,25 GHz i 96 EU tak naprawdę, ponieważ ta karta też występuje bodajże w 86 EU, czyli ta nieco wolniejsza wersja. Tutaj mamy tą wersję najmocniejszą, jeżeli chodzi o ten komputer. Oczywiście wsparcie też dla HDR-u, jest też OpenCL 3046, DirectX 12.1. To wszystko oczywiście jest obsługiwane. O pamięci RAM i pamięci wewnętrznej sobie już powiedzieliśmy, natomiast tutaj jeszcze jest ta przewaga pamięci DDR5 generacji nad DDR-ami 4 generacji traktowanymi zegarem 3600 MHz, tak więc jak widzicie prawie jest tutaj 50% wzrostu wydajności, jeżeli chodzi o odczyt danych.
Natomiast przy zapisie danych tutaj około pewno 40%, jeżeli chodzi o szybkość, tak więc no bardzo duży wzrost wydajności. O dysku tutaj sobie już powiedzieliśmy, Wi-Fi już 6. generacji, tutaj również przewaga nad Wi-Fi 5. generacji. Prędkości przesyłania danych w obu systemach, ale to są takie rzeczy bardziej marketingowe. I tutaj macie jeszcze rozpisane te poszczególne porty, o których Wam już wspominałem. Jest też opcja przywracania ustawień fabrycznych, przywracania Windowsa, jeżeli byłaby jakaś awaria i tak dalej. Informacje o pracy na systemie Windows lub też Ubuntu, jeżeli była taka potrzeba. No i tutaj jeszcze macie takie slajdy z wynikami pomiarów FPS-ów w grach wideo. Ja w gry wideo osobiście nie gram, więc tutaj może się posłużymy tylko tymi slajdami, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, jak dane gry będą u Was działały na tym komputerze. I jak widzicie, jeżeli chodzi o tutaj League of Legends 180 fps, Counter Strike'u 148, Strike Fighter 4 198 fps, Resident Evil 108, tutaj Tomb Raider 66 fps. Tak więc jeżeli chodzi o gry wideo, to jeżeli te prędkości Wam odpowiadają, no to oczywiście również możecie do komputera do tego używać. Natomiast oczywiście jest to bardziej urządzenie multimedialne, biurowe, do zastosowania właśnie w grafice, obróbka zdjęć, obróbka tutaj filmów i tak dalej. Więc do tego na pewno świetnie się będzie nadawał. No i oczywiście odtwarzanie filmu, wideo w tych najwyższych rozdzielczości. Poznaliśmy już budowę, wykonanie tego komputera, jego specyfikację techniczną, więc teraz czas na jego podłączenie. Zanim jednak to zrobimy, to jeszcze jedna informacja odnośnie tutaj montażu tych dysków dodatkowych. Jak widzicie, odkręcamy tutaj pod spodem te 4 śrubki, które są w nóżkach tego komputera. I teraz możemy tutaj sobie, zobaczcie, zamontować dysk typu MS2 lub też identycznie w tym samym miejscu możemy sobie zamontować dysk SSD typu 2,5 cala. Więc tutaj jest możliwość, tak jak wspominałem, rozbudowy jeszcze tego komputera o dodatkowe dyski, natomiast no 1 TB to myślę, że już jest całkiem spora pojemność dysku wewnętrznego, jak na obecne nawet standardy. Ok, w takim razie podłączamy sobie zasilanie tutaj do komputera, monitor po HDMI i uruchamiamy instalację. Ok, mamy już komputer podłączony do monitora. Ja sobie tu jeszcze podłączyłem klawiaturę zewnętrzną po USB oraz mysz. No i spróbujemy sobie uruchomić nasz komputer. No i teraz jak widzicie, komputer nam się uruchamia. Mamy tutaj tą wstępną konfigurację. Tak jak w przypadku każdego nowego komputera, który sobie kupujemy. Do wyboru są języki. No jak widzicie, niestety tutaj w tej pierwszej wersji nie ma języka polskiego. Więc będziemy musieli sobie zainstalować system, z tego co widzę, w języku angielskim, a później sobie nakładką oczywiście spolszczyć ten nasz system. Zobaczmy tutaj w rejonach, czy mamy tutaj gdzieś Polskę. I tutaj jak widzicie jest Polska, więc sobie wybieramy Polska. No i tutaj przechodzimy już dalej, oczywiście układ klawiatury i tego typu rzeczy. Oczywiście Wam tutaj nie będę pokazywał tej całej konfiguracji systemu Windows, natomiast oczywiście ja sobie go zaraz tutaj skonfiguruję i wracam do Was już za moment. Jak widzicie, komputer nam się już uruchomił. Możemy sobie teraz zobaczyć informacje o naszym systemie, naszym komputerze. I jak widzicie, mamy tutaj nasz procesor, ilość pamięci RAM, wszystko się zgadza. Na pokładzie jest Windows 11 już w wersji Pro, wersja 22H2. I oczywiście, jeżeli jakieś aktualizacje będą się pojawiały, to będziemy sobie mogli zaktualizować. Następnie, jeżeli chodzi o połączenie z internetem, to już klasycznie łączymy się z naszą siecią Wi-Fi lub też podłączamy się kablowo do tego komputera. No i teraz oczywiście warto na początku sobie zmienić język oprogramowania, prawda? Więc sobie przechodzimy do ustawień języków, dodajemy sobie język i teraz szukamy sobie języka polskiego. I jak widać jest możliwość pobrania tego języka, więc ja sobie teraz doinstaluję tutaj wersję polską, pobiorę sobie te języki. No i za chwileczkę znowu zobaczycie sobie, jak ten komputer będzie już działał z polską wersją językową. No i zobaczcie, język się nam już pobrał. I teraz jeżeli wchodzimy już w opisy, wszystko już jest w języku polskim, czyli bez problemu możecie sobie tutaj polską wersję Windowsa ustawić. Wraz oczywiście z wszystkimi tutaj jej możliwościami, tak więc tutaj jak widać
spolszczenie tego systemu nie jest żadnym problemem i komputer będzie Wam działał dokładnie tak, jak powinien działać. Teraz, jak widzicie, domyślnie zainstalowany jest zarówno Edge, jak też Google Chrome, jeżeli chodzi o przeglądarki internetowe. No i teraz zobaczmy sobie działanie internetu, czyli sobie tutaj otwieramy jakiekolwiek strony. No jak widzicie, wszystko bardzo szybko działa. Otwórzmy tutaj kilka jakichś może dodatkowych kart, tak żeby zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przeglądanie tych kart, przechodzenie pomiędzy kartami. No i zobaczmy, wszystko jak widzicie no, działa niemal błyskawicznie, wszystko się otwiera nam od razu. Tak więc jak widzicie, jeżeli chodzi o przeglądanie stron internetowych, to komputer działa błyskawicznie, tutaj nie ma najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o jego działanie. Teraz może sobie zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o odtwarzanie filmów. Może w 4K demo, od razu sobie tutaj coś poszukajmy, żeby zobaczyć pełnię możliwości tego komputera. No i zobaczmy, tutaj oczywiście sobie jeszcze przejdziemy do ustawień, jakość 4K 60 Hz. No i teraz zobaczcie, oczywiście nie ma problemów z odtwarzaniem materiałów w tych najwyższych rozdzielczościach. Oczywiście tutaj może trochę mój internet za chwileczkę jakoś tutaj lagować, ponieważ mam tutaj niecałe 20 megabitów łącze. Natomiast no jak widać tutaj bez problemu to 4K działa na tym komputerze. Tak więc jeżeli szukacie na przykład jakiegoś komputera do podłączenia do telewizora, to też również taki Bimax może się świetnie sprawdzić, ponieważ jak widzicie małe gabaryty, możemy go wszędzie łatwo schować, umieścić i oglądać sobie filmy w tych najwyższych rozdzielczościach, tutaj z pełną płynnością, z wszystkimi kodekami, możliwościami jakie oferuje. Również oczywiście wszystkie aplikacje VOD typu Netflix, HBO i tak dalej też będziecie mogli sobie odtwarzać, więc no tak naprawdę pod względem multimedialnym nie ma tutaj żadnych problemów z działaniem tego komputera. Oczywiście również otwieranie wszystkich plików z dysków i tak dalej też będzie Wam w pełni działało. Specyfikacja tego komputera bez problemu pozwala też na przykład na montaż filmów wideo, na przykład za pomocą aplikacji ShootCut. Możemy sobie tutaj bez problemu obrywać filmy w tych najwyższych rozdzielczościach 4K. Przycinanie, wklejanie, montaż filmu, jak również jego renderowanie jest bardzo szybkie, a to głównie za pomocą właśnie tej dużej ilości pamięci RAM. Tak więc jeżeli szukacie komputera do tego typu zastosowań, to tutaj również Bimax B8 Pro jak najbardziej się będzie sprawdzał. No i co ważne, tutaj jeżeli chodzi o pracę tego urządzenia, głośność, to nawet pod obciążeniem podczas renderowania filmu, tak jak w tym momencie, komputer jest praktycznie bezgłośny. No i zobaczmy sobie jeszcze działanie tego komputera w 3D Marku. Tutaj mamy TimeSpy test, no i zobaczymy jaki będzie wynik tego testu. Oczywiście nie jest to komputer gamingowy, natomiast zobaczmy sobie w 3D Marku jak wyglądają tutaj kwestie pomiarów i też jak wygląda tutaj płynność, czy też jakość gry wideo. Tutaj macie możliwość sobie zobaczenia teraz podglądu takiego testu, natomiast za chwilę już pokażę Wam końcowy wynik, jaki ten komputer uzyskał właśnie w 3D Marku. No i mamy już wynik naszego testu. Łącznie mamy 1681 punktów, grafika 1494 i procesor 5834 punkty. No i tutaj macie jeszcze szczegółowe wyniki tego testu, tak więc będziecie mogli sobie to wszystko już na spokojnie przeanalizować, zobaczyć jakie rzeczywiście są możliwości, jeżeli chodzi o gry komputera Bimax B8 Pro. Teraz jeżeli chodzi o nagrzewanie się tego komputera, to poprzez takiej typowej pracy jak przeglądanie internetu czy też oglądanie filmów, temperatura w najcieplejszym miejscu to jest 44 stopnie, tutaj 44,5 w jednym momencie. Tutaj zobaczmy sobie jeszcze temperatury podczas na przykład renderowania filmów, czyli mamy już większe obciążenie komputera. I tutaj maksymalna temperatura to jest 50,12 stopnia Celsjusza, co też jest naprawdę świetnym wynikiem. I teraz zobaczmy sobie jeszcze temperatury w 3D Marku przy takim już bardzo mocnym obciążeniu komputera. No i maksymalna temperatura to jest 53,1 stopnia Celsjusza. Czyli jak widzicie, pomimo małych gabarytów, ten komputer ma całkiem niezłe chłodzenie i cały czas mamy tutaj niską temperaturę pracy.
No i na koniec chyba to, co najważniejsze, co będzie Was najbardziej interesowało, czyli cena tego komputera. Jak widzicie, cena przed sprzedaży to jest 1807 zł i 68 groszy. Do tego mam dla Was już dzisiaj kupon rabatowy, który znajdziecie bezpośrednio pod filmem. No i z tym kuponem możecie kupić ten komputer za, uwaga, 1658 zł na dzień dzisiejszy. Czyli biorąc pod uwagę takie mocne parametry tego komputera, tak dobrą wydajność, no to wydaje mi się, że cena jest naprawdę rewelacyjna. Jeżeli byście chcieli kupić, nie wiem, laptopa, czy też jakiś prosty komputer stacjonarny w podobnych pieniądzach, no to specyfikacja będzie przynajmniej kilka razy słabsza. Natomiast tutaj mamy świetną specyfikację w rewelacyjnej cenie. Do tego oczywiście wysyłka z magazynu w Europie, bez żadnych dodatkowych kosztów dostawy. I nie ma też żadnych jakichś opłat celnych, jakichś tutaj dodatkowych kosztów VAT-u i tak dalej. Jest to już ostateczna cena, jaką przyjdzie Wam za ten komputer zapłacić. Czas dostawy to jest, tak naprawdę tutaj pisze, że od 3 do 12 dni, natomiast w ciągu praktycznie 2-3 dni ten komputer może być już u Was. Oczywiście, jeżeli będzie już w oficjalnej sprzedaży, bo tak jak widzicie, mamy tutaj 9 dni do zakończenia przedsprzedaży i później będzie oczywiście już dostępny normalnie. Tak więc wydaje mi się, że jeżeli szukacie wydajnego, szybkiego komputera typu mini PC, no to na dzień dzisiejszy Bimax 8 Pro jest chyba jedną z najciekawszych propozycji, szczególnie właśnie z tym kuponem rabatowym, który mam dla Was pod filmem. Z mojej strony na dzisiaj to będzie już tyle. Jeżeli oczywiście materiał Wam się podobał, to jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału. No i też chciałbym, żebyście się dzielili w komentarzach swoimi spostrzeżeniami, uwagami odnośnie tego komputera. Co Wy o tym myślicie? Jakie są Wasze uwagi odnośnie tego urządzenia? Tak więc piszcie, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, zadawajcie pytania, jeżeli macie. No i cóż, ja się z Wami żegnam i do usłyszenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart Test. Cześć!